الله أكبر، الله أكبر. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъасеб вагӀзаялъул гьаб дарсил тема гьанчи дугӀа гьаби буго. Кинал шурутӀал, адабал, гьединго кин бикьулеб дугӀа. ДугӀа абураб жо нилъеда лъалаха, гьелъул аслуялдаго, гьелъие магӀна кьолеб мехалъ абулеб буго, дугӀа кколила Аллагьасде хӀелун, Аллагьасе живго лагъ вукӀин мукӀурлъун дугӀа гьаби. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, абулеб буго: «Нужеца Аллагьасде нужерго кинабниги хӀажат гьаре». Гъоб заманалда аварагас гъоб заманалда рекъон амгелъул гьанчос абулеб буго: «Нужеца даже гьаб сандалада букӀунеб рухьенцин гьарейила Аллагьасде, гьедин кинабго жо гьарейила Аллагьасде». Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: «Гьаб умматалъе кьураб, жиндир умматалъе кьураб хаслабадасанги кколила Аллагьас дугӀа гьабизе тей». Щай гъоб, гъоб мехалъ, цоги умматазул аварагзаби ритӀулеб мехалъ Аллагьас абулаанила аварагасде: «ادعوني أستجب لكم». Дуца дие дугӀа абе, дица дуе жаваб гьабилайила аварагасде абулаанила. Гьаб умматалъе, кинабниги умматалъе амугила аварагас, Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала Къуръаналда: «ادعوني أستجب لكم», нужеца жинде дугӀа абе, жинца нужее жаваб гьабилила. Аллагьас нилъ кинадего абугила, цохӀо аварагзабазе гурони цоги умматазул щвечӀеб. Гьанчи дугӀаялъул шартӀалги адабалги руго. Гьел дугӀаялъул шартӀадасан ккола тӀоцебесеб хӀалалаб жо кванай. Ибну ГӀаббасидасан бицараб хӀадисалдасан абулеб буго, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, аскӀоб гьаб аят цӀаланила: «بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا». Ле, гӀадамал, нужеца гьаб ракьалда бугеб бацӀцӀадаб хӀалалаб жо кванай абураб аят цӀаланила аварагасда аскӀоб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Цинги СагӀад бин Аби Вакъас абурав асхӀаб вахъун тӀадегун аварагасде абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я авараг, дуца Аллагьасде гьаре, дун дугӀаялъе жаваб гьабе, кида дугӀа абуниги жинде жаваб гьабулевлъун гьавейин», – абунха. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: «Ле, СагӀад, дуца дурго кваналеб жо бацӀцӀадабги хӀалалабги кванай, цинги мун вукӀина дугӀаялъе жаваб гьабулевлъун». Гьединго дугӀаялъул шартӀадасан ккола гьес дугӀа гьабизе ракӀ чӀун жинде жаваб гьабулеблъиги лъалаго. РакӀ чӀун вукӀине ккола нилъеего Аллагьас жаваб гьабулеблъи. Гьединго гьесул ракӀги дугӀа гьабулеб мехалъ гъафулго букӀине бегьуларо. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадисалда абулеб буго: «Нужеца Аллагьасе дугӀа гьабе, нужги ракӀ чӀун рукӀаго Аллагьас нужее жаваб гьабулеблъи. Нужеца дугӀаги гьабе, ракӀ чӀун рукӀагоха, нужда лъалаго жинде Аллагьас гьалъухъ дугӀаялъухъ жаваб гьабула абун, ракӀги чӀун рукӀаго дугӀа гьабейила». Гьединго Аллагь субхӀанагьу ва тагӀала гъафулго гьабураб дугӀа, ракӀ гъафулго букӀаго гьабураб дугӀа Аллагьас къабул гьабуларил абулеб буго аварагас. Гьединго дугӀа гьабизе бегьуларелъул шартӀадасан ккола, гьелъулъ мунагь бугеб жо гьаризе бегьуларо. Нилъеца гьарулеб жоялда жаниб мунагь букӀине бегьуларо, ялъунани гӀагарлъи къотӀизе гьабулеб жо букӀине бегьуларо. Яглъуни бусурбабазул хӀакъал жинца хвезабулеб жо букӀине бегьуларо жаниб. Абу Гьурайрадатасан бицараб хӀадисалда абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, Аллагьас лагъасе жаваб гьабулев тӀаса унарила, гъос гьабулила жаваб, лагъас жинда жаниб мунагь бугеб жо, ялъунани гӀагарлъи къотӀизаби бугеб жо гьаричӀегӀан заманалъ. Гьединго гьес гӀедегӀичӀеб мехалъ. Гьанчи аскӀов вукӀарав асхӀабас абулеб буго: «Я Расулуллагь, гьаб гӀедегӀи щибилаха кколеб?» Гьес абулеб буго: «Гьес дугӀа гьабулила Аллагьасде». Цинги гьес цо дагьаб заманалсан дугӀа гьабичӀун бихьараб мехалъ гьес абулила: «Ва жинца дугӀаги гьабун кӀана, жинда Аллагь жинде жаваб гьабулаги бихьичӀон», – абулила гъос. Гьеб мехалъ цинги гъосул ракӀги унила дугӀаялса, тӀокӀаб дугӀаги гьабуларила. Гьединго дугӀаялъул шартӀадасан ккола жинца цо гӀадаталда цо рес букӀунареб жоялдалъун гьариха. Гьедин дугӀаги гьабизе бегьуларо, гьебги гьелъул цо шартӀадасан ккола. ДугӀалъул адабалги рукӀуна, гьанчи дугӀалъул адабалсан ккола жинца хириял гӀужалдаха Аллагьас нилъее рихьизабун руго заман, жинца дугӀа къабул гьабулеб. Гьел, именно гьеб заманалда жинца тӀадчӀеб дугӀа гьабизе, гьединго каки чуруялда вукӀин. Гьединго дугӀа гьабилелде цебе аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салатги Аллагьасе рецц гьабиялдалъунги гьеб байбихьи дугӀа, гьединго гьелъул дугӀалъул гьоркьоб гьеб гьабиги, гьединго гьелъул ахиралда аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, салатги Аллагьасе реццги гьаби ахиралдаги абизе. ДугӀалъул жавабал батӀа-батӀал рукӀунин тӀахьада хъван буго, чанго батӀа букӀунила дугӀа, нилъеца цо жо гьаризе бегьулила. Гьаб гьарараб жо нилъецинги Аллагьас именно нилъеца гьарараб жо кьолила сразугиха. Гьарарабго сразуги кьолила. Гьеб цо тайпа бугилелъул. Амма цоги тайпа бугила, нилъеца гьарулила Аллагьасде хӀанчи гьаб жо кьейин амха. Амма Аллагьас жаваб гьабулила цо дагьаб нахъа. Гьелъулъги Аллагьасул хӀикмат бугила, вообще гъос нахъе бахъараб. Гьединго жаваб гьабиялъул цоги батӀаб тайпа бугила, дуца цо жо кьейин гьарула буго Аллагьасде, Аллагьас дуе гъоб гуреб, дуца гьарараб гуреб батӀаб жо кьола буго, щай гъоб Аллагьас кьолеб, щайгурелъул гъолъулъ дуе цӀикӀкӀун маслахӀат бихьунха. Именно нилъеца гьараб гуреб цо дагьаб батӀаб, нилъеего маслахӀат, нилъеего лъикӀаблъун бихьун, аварагас гьеб кьолила нилъее. Аллагь субхӀанагьу ва тагӀалаха, Аллагьас жаваб гьабулел гьедин. Гьанчи дица гӀемерал нилъее рачӀун руго Къуръан-хӀадисалда лъикӀа-лъикӀал заманал, жинца дугӀа гьабунани къабул гьабулеб, дица цо дагьаб-макъаб жо хъван гьал цӀализе руго, иншааллагь. Нилъеда лъалелги руго гьанир цо-цо до гӀажаибалги бакӀалги руго. Нилъеда кинадаго лъалеб бакӀаллъан ккола гьединго Лайлатул Къадрал жаваб гьабулеблъиха Аллагьас. Щаклъи гьечӀогун Лайлатул Къадриял жаваб гьабула. Цо ГӀарафа къо. ГӀарафа къоялъ дугӀа гьабурабги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадисал руго, гьеб ГӀарафа къоялъ дугӀа гьабураб къабул гьабулилан. Гьанчи Рамазан моцӀ кӀал ккун чи вугегӀан заманалъ, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, лъабго чиясул дугӀа нахъе чӀваларил, ай мухӀканго къабул гьабулила. Цо тӀоцевесев кӀал ккурав чияс кӀал биччазегӀан. КӀиабилев жинда зулму гьабурав чи. Жинда зулму гьабурав чиясул дугӀа къабул гьабула, тӀахьада хъвалеб буго, жинда зулму гьабурав чи кафурчи вугоницин, гьев кафурасулцин къабул гьабулила, гьев мазлум вукӀиналъе гӀоло. Аллагьас. Лъабабилеб гӀадилав, ритӀухъав имамас гьабураб дугӀа. Нилъеда кигӀан мекъав нилъер имам вугин ккананиги, Аллагьасда цеве витӀухъав имам ватанани, гьес кинаб дугӀа абуниги гьеб къабул гьабула. Ункъабилеб рузман сордоялъ. Рузман сордоялъ гьабураб дугӀаги нахъе чӀваларила. Гьединго хадусеб нахъа сардилъ. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абулаб буго, нахъа сардилъ гьабураб дугӀа нахъе чӀваларила Аллагьас. Гьединго бакъ баккулеб гӀужалъ. Бакъ баккулеб гӀужалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, Аллагьасул рахӀмат рещтӀулила дал гӀодорегӀан, дал гъоркьегӀан ругел зобалалде, цинги Аллагьасги абулила, щив лъица жинде дугӀа гьабулеб, жинца гьесие жаваб гьабизе. Лъица жинде мунагьал чури тӀалаб гьабулеб, жинца гьесул мунагьал чуризейила абулила Аллагьас. Гьединго какги къаматги гьабулеб заманаялъ, гьеб мехалъги гьабураб дугӀа нахъе чӀваларо. Гьединго какги къаматалдаги гьоркьоб. Гьединго гьебги ккола гьезде гьоркьобе. Гьединго фаризаяб какда хадуб. Фаризаяб какда хадуб гьабураб дугӀаги къабул гьабула. Гьединго суждаялда аскӀоб. Сужда гьабураб мехалъ, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, бищун лагъ Аллагьасде гӀагараб бакӀ гьес сужда гьабураб мех бугила. Гьаб суждаялда дугӀа гьаби, диналъул вацал, бокьараб мехалъ суждаги гьабун дугӀа гьабизе бегьуларо. Нилъер шаргӀалда, ШафигӀил мазгьабалда гьедин бегьуларо. Суждаялда дугӀа гьабизе кканани, нилъеца цин сужда жинда жаниб бугеб аят цӀализе лъикӀаб буго нилъее. Гъодинаб аятги цӀалун, гъоб аяталъул сабабалдалъун суждаги гьабун, гъоба дугӀа цӀализе. Гьедин лъикӀаб буго. Хадуб Къуръан цӀалулаго. Къуръан цӀалулагоги лъикӀаб буго, къабул гьабулеб бакӀ буго гьеб дугӀаги гьабизе. Гьединго замзам лъим гьекъолаго. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, Замзам жинде гьекъараб щиб нияталда гьекъаниги, гьеб нияталъе чӀолила Замзам. Дуца вакъунги вукӀун, ракъи нахъ буссинабиялъул нияталда гьекъанани Замзам, гьелъ ракъ нахъе буссинабула. Къечонги вукӀун гьекъанани, гьелъ къечги нахъ буссинабула. Дуца цинги сахлъи гьабиялъул нияталда гьекъанани, гьелъ сахлъиги кьола. Щиб нияталда Замзам гьекъаниги, гьеб нияталда рекъон кьола Замзамалъ, Замзам гьекъолаго къабул гьабула дугӀаги. Гьединго хӀелеко ахӀдолаго. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, нужеца хӀелеко ахӀдараб мехалъ дугӀа гьабейила, хӀакълъунго гьеб хӀелекоялда малаик вихьанила, гьелъ ахӀданила гъоб. Хадусеб чи холеб мехалъ. Чи холеб мехалъги буго къабул гьабулеб заман. Щайгурелъул гьеб чи холеб мехалъ, гьесде аскӀоре малаикзаби рачӀунила, рахӀматалъул малаикзаби, гьел малаикзабацаги амин абулила, нилъеца щиб абунаниги. Квешаб дугӀа гьабуниги абулила амин, лъикӀаб гьабуниги абулила амин. Гьединго хварасда аскӀоб, уже хварав чиясда аскӀобги къабул гьабулила дугӀа. Хадусеб цӀад балеб мехалъ. ЦӀад балеб мехалъги Аллагьасул рахӀмат рещтӀунеб заман абун, гьеб мехалъги къабул гьабулила Аллагьас дугӀа. Хадусеб гъазаваталда рагъулеб мехалъ. Гъазаваталда рагъулеб мехалъги гьебги ккола гьеб цо, гьеб дугӀа гьабулеб жаваб гьабизе бищун гӀагараб заманалде гьоркьобе. Ахир гьабун цо Сулайман аварагасул ккараб къиса бицине буго. Сулайман авараг нилъеда лъалаха дуниялалъулго хан вукӀана, дуниялалъулго хан цо дуниял сверулеб мехалъ, гьесда Билкъис абурай, ой, царица ятулаха. Гьанчи гъов жиндирго тахалда гӀодов чӀун вугеб мехалъ, гьесда цо дагьаб рикӀкӀадасан цо кӀудияб хӀур бахъун бачӀин абихьула. Гьас цӀехола аскӀор рукӀараде, гьаб щивила гьав вачӀинав вугев чи. АскӀоргеца абула, гьев йигила гъой Билкъис ячӀинаха. Цинги Сулайман аварагас абула, лъидайила кӀолеб жинде дой Билкъис, долъул букӀуна кӀудияб тах букӀуна гъолъулгиха. Гъос гьикъула, лъида кӀолеб жинде дой Билкъис ячӀинелде гьанибе гъолъул тах щвезабизе. АскӀоб букӀараб гӀифрит жиналъ абула буго, жинда кӀолла, аварагав, мун гьеб дурго тахалда гӀодов чӀун вахъинелде, жинда кӀолла дуе гьеб гьание бачӀинабизе. Сулайман аварагас абуго, жинда гьелдаса хех къварагӀун бугила. Гьанчи аварагасда, гъов Сулайман аварагасда, гӀалайгьиссалам, аскӀов вукӀуна цо Асиф абурав, ритӀухъав муъминчи, гьанчи гьес абула, жинца бачӀунила дуе дуца бер къабулегӀан заманалда. БачӀайилаха абидал, гъов Асиф абурав чи вукӀуна, гъос бачӀуна гъоб. Гъов аварагас бер къабулеб гӀужалде гъосда аскӀоб батула гъоб тах. Гьеб гьелъул хӀикматги бугев, Асиф вукӀанила Аллагьасул кӀудияб цӀар, Исмул АгӀзам абула гъоде, кинаб дугӀаялъул жиб рехсаниги Аллагьас къабул гьабулеб мухӀкан. Гьеб цӀар лъалаанила гъо Асифида. Гъолдалъун гьарараб гъос гъоб дугӀа, гъос бер къабилелде гъоба цебе батана Сулайман аварагасда гъоб. Гьанчи ГӀаишатидасан бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абула буго, аварагас абунила, гъов Асифица жиндалъун дугӀа гьабураб Аллагьасул кӀудияб цӀар, Я ХӀайю, Я Къайюм абун букӀанила. Гьеб цӀар бугила гъоб, Я ХӀайю, Я Къайюм. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.